Halo Sobat AGC, kembali lagi di channel AGC Smart. Kali ini kita kedatangan produk baru dari Asus S340MC. Untuk spesifikasi Asus S340MC ini, untuk prosesornya Intel Core i3 generasi 8 dan memorinya 4GB DDR4. Untuk kapasitas penyimpanannya 1TB dan include dengan Windows 10. Oke Sobat AGC, kita bongkar isi dari Asus S340MC. Langsung saja kita lihat. Oke teman-teman, kita lihat dulu apa dalam dari kardus ini. Kita lihat. Untuk dalamnya ada buku kartu garansi. Ini teman-teman. Dan ada lagi manualnya. Lalu dalamnya ada kabel powernya, kita dapat di keyboard dan mouse. Lalu kita lihat isinya seperti apa. Kita turunkan dulu. Nah, ini teman-teman untuk produk dari PC build up dari Asus. Nah, kita turunkan dulu monitornya. Ini nampak dari depan, ini ada tombol powernya, dan ini adalah tombol DVD, dan ini ada 4 port USB, yang 2 3.0 dan yang 2 lagi USB biasa. Dan sini ada juga untuk portnya speaker, headset, dan di sini ada mic. Untuk di bawahnya lagi ada tulisan seperti biasa brand Asus bersama labelnya Intel Core i3 generasi ke-8. Kita lihat di bagian belakangnya. Untuk di bagian belakangnya sama seperti biasanya, ada untuk kabel powernya PS2, 2 USB, DVI, VGA, COM, HDMI, 2 USB 3.0 LAN, dan 3 kabel audio, lalu 2 port WiFi eksternal. Oke, sekian video unboxing kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe video kali ini, and see you next video.